sebaka o qeta wa sitha ha o etse ntho e hlokahalang. Assemblies of God, wake up. Amen. Get up. Modimo ha re sheba mo. Modimo ha re sheba. Phumula meyo ha e ba batla ho tlhaka. Kante ka Modimo o itse re tlohelle meyo ya rona. That's why are Bible ya hae. Ho tla botswa ho thena ke bo mang ba. Ho tla thuke ba tswa mahlomoleng a maholo. Ba khatsitse diaparo tsa bona ba dinga konyana. Ke ka phumula moyo. So live abeng ya hao ba Modimo a kgethetse ntho lo ka yetsa meyo go ntse le teng. Amen. Ha ona mo utswena go pholosa go tlo bula monate ha re na kopana le dintho. Dite ha o tlo la ka o bua le wena sa lo nyalwa ha ona ngwana. Ga wana le taba ngwana se bana Modimo o entse o hloka eng, then the more o etsa ntho eo Modimo a hlokang o etse. Lo ke sa e bone mona, ke sa e bone nna. Tshwentse ke ka madi mo ntse ke sa